Tipraland sanai rok tam block deputation bai. Jara block deputation tangwi ri hin swngnai rok ang hwno mai chai tongdi, nok ta sandi, twi man ya phano singkai tongdi, bwsa mai mase thwi thang phano sorkar no dabi ta khaidi. Bas, mo borok bagwi a kok nani. Ang nugo YouTube o swinai, ai, Monimesh Debbarma mwkhang naina selekha, borok ba Greater Tipraland sanai, tamo khe nwng chwngno sikok block de deputation ma rwnai, nangkhai village committee ni deputation ma rwnai, borokni manthai jekhane manya, a jaga chwng village committee o phano deputation ma, deputation kokni ortho tamba? Deputation kokni ortho kwpal hao sukpaiwi thangwi khulumma hai se. Deputation mane swngmani se. Nini oro bwswk rang phaikha, oro bwswk borok mankha, tangwi takbo bak manya kho, mo kam tangwi takbo lerwi tongkho, abo se deputation. Chini borok chongo deputation mane BDO no thangwi khulumnai, BDO no chwng thang khulumglak, chini proshno bai, chini swngmung bai, BDO se chwngno khulumna nangnai hai se, chwng BDO no khulumglak. Jara tini proshno tisanai, Greater Tipraland ni interlocutor tang phaidiya, dolsa borok. Bes koyekdin chwng ma sao, interlocutor chwng sanmani ya. We have not asked for interlocutor. Government of India chwngno saka, Tiprasarokni hamna chananno nainani bagwi Bharat Sarkar bai Tipra Motha kok salainani khoroksa rai bai chongjaknai. It is not our demand. Deshni Griho Montri Amit Shah o kok sao. Maharaja public o phai saka, 8 tarik ma aega, 12 tarik ma aega, 25 tarik ma aega, 100 tarik ma aega, 200 tarik ma aega, tang saka, Bharat Sarkar sao hai. Chwng Maharaja saka baino, khaklai tang sidi nwngo. Tei kisa twi kuthukni a wngwi thang sidi. Ilish a romnani onek kothin. Duniyani sobche a kothok wngkha ilish a. Kintu a tongnani bagwi nini pukuro tongmaya ilish thwi thangnai. 100 hat minimum kuthuk bising se ilish a tongo hai. Aboni ilish a chai bonai de kothok. Ang Maharaj no nijan sa. Apko ilish banna parega. Twi kuthukni a mang sinai. Bui saka khaklai chwng kok thaisa sao, ai khe ta sa. Bharat Sarkar bo chwngno kok rwkha, bo se rohornai hai. Tabuk interlocutor ni beparo swnglaimang, swnglaimang. Roman script jora phaikha hai se tabuk. Roman script tangwi na Tiprasano bwchari tak sarwai. Montri rok, mo khe ani kok diba, IPFT bodol, borok bo Roman script san, IPFT ni montri bo tongo tabuk hai. Chini proshno bo montri no per ya ba per ro a kok ya hai. Nwng montri sobhani ekjon sodosyo, nwng nini montri sobhani meeting phuru sadi. Ani dopha ano vote rwo Roman script chalu khainani bagwi. Ani bodolni dabi Roman script omono chalu khai. Montri tini kok thaisa saya. Montri ni gana montri no achuk rwui BJP ni Pradesh Sabhapati boktita rwo. Jara Greater Tipraland sannai, Tipraland sannai, abo onuchit, abo hamya lama, abo kuno dinwi man maya, aro achugwi siring siring khwrai do. Jodi chwng hai borok ang to ekbar ma sakha, ani bwskango jodi onyo kuno bodolni borok jodi hai khe boktita ri tongkhai, apni ektu thamun, eta apnar kotha hoite pare, kintu ang kok abo ya. Ki bolchen apni jata? Arono nanglai painai. Hwnkhe je nini borok nono, nini party no, nini leadership no puitu chanai. Montri no achuk rwi, agi bo NC Debbarma no achuk rwi, Biplab Deb eki kok saka je nahi milega, vikas hona chahiye, unnayan hona chahiye, NC Debbarma thika. Tipraland wngya. Bini bagwi miya bubagra jokhon airport o phai nongkhor phaikha, bo tam sakha no khwnakha je chwng IPFT party ya. Ekbar Greater Tipraland sankha, chwng Tipraland no tongo, ar Greater Tipraland dabi theke 1 inchi chwng kutul glak hai. This is clear message. Bui chwngno tabuk swbaina nai. Onek elaka o kuno kuno borok Tipra Motha tongliya, borok thangnai BJP IPFT o ma habnai. Ang bo swkang miya bo kok thaisa sakha, chaya kok phano wngmano. Omo kok hai, tabuk se BJP ni sorkar tongmani Tripura o. Mo sorkar kuno khom khom ya. আমি series after series বক্তৃতা দিতাম, আমি বলছি বক্তব্যে, একটা BJP ni leader jobab rwjakya hai se, tangwi 31 ta ason bai sorkar chalwi tong, bo sio bini a sorkar tini khwnan bai mano hai. Chwng Amit Shah no sajak, Bharatborsho khwnaina dan tini kok hai. We have told very clearly to the Honorable Union Home Minister of the country that we are the only party in India, Tipra Motha simi se ekmatro party, je party kuno bodol bai alliance kwrwi. Amit Shah kintu nangjak khe, Maharaja already told. Maharaja ni bisingtwi Tipra Motha Amit Shah no sakha, the only party in India, kebo bai alliance kwrwi, a party ni bumung tini dino Tipra Motha party. Chwngno kintu nwng ta thwngdi. Nwng chwngno kok rwkha, constitutional solution ni bisingtwi Tiprasa ni naimwthang rwnani. Nwng jodi o naimwthang rwya khe kintu chwngbo hoi Congress hoi CPM chwngno nai tongo, nasing tongo borok hai se. Bidhan Sabha bro borok nasingkha. Jodi Congress CPM bai Tipra Motha alliance khe vote bwchakhai, 50 ta seat twi tini Tipra Motha ni mukhyamantri wngkha Tripura, chwng tang thangya bai. Karon the message was very clear. Greater Tipraland ni kokno je kuno political party swi riya hwnkhe a party bai chwng thangmaya. Chwng aro bwchai tongkha. Tini Amit Shah no sakha, jodi nwng agami koyek mas ni bisingo Greater Tipraland ebong chini constitutional solution ni naimwthang jodi rutugwi tikhlaiya hwnkhe, phaidi Donpur by election o hawa khaknai norok bai. CPM ni prarthi ja vote mankha, ebong Tipra Motha ni prarthi ja vote mankha, a vote no jug khaikhai sara Bharat ni BJP phai campaign khaiphano minimum 10,000 vote o chwng Donpuro BJP no mechen ni mano, chwng clear message rwkhai. Aro parliament election o 61% borok tabuk tongo. CPM, Congress ebong Tipra Motha jodi chwng ekotaboddho bhabe tongkhai, 61% borok Tripura rajyo tini sorkarni birudde bwchajak. Matro 39% niye BJP sorkar. Ar 61% borok jodi ekotaboddho wng thakai, 70% vote manwi parliament o duita seat o BJP no hawa khagwi rimano chwng sakai. Ang saya, मैं बुबागरा को सम्मान देके बोल रहा हूं, महाराज ni onumoti naharwi ang sanai, deshni pradhan montri ebong swarashtra montri Bubagrano agami koyek dinono taisa nungnani baidhyo wngnai ang nono sakai. Karon chwng sanar paye jahai siring siring o Sherwalini mistin dukano klai tongmani hai te. Saka na tak sanar paye sini tengliya, mosoriyo godokni muitwk se mang sinai chwng tabuk hai. Abo kora kok ma sanai, final message ma rwnai, वह राहुल गांधी जी वेट कर रहा है त्रिपुरा मोथा के लिए। Sonia Gandhi, nini khargare borok hai borok rok nai tongo Tripura o, Tipra Motha no borok ally hisabe mannani bagwi. CPM to nai no. Ar jodi BJP Tripura o thapla chanani bagwi muchung hwnkhe Tipra Mothani kok ta khwnathung, notoba Tipra Mothani kok khwnawi constitutional solution ni dialogue chengjak wngthung. Ar Roman script, bo ansa Roman script borok phwrwngnai, borok porinai boya, phwrwngnai boya. Porinai chwng, phwrwngnai chwng, Roman script কেন আমরা চেয়েছি? Roman script bai jodi Kokborokno swikha den khe, 95% Kokborokni word chwng abo swi mano. Norok Kokborok emon kok, Kokborokno swinani bagwi, Kokborok khe sound ni kok hai se, শব্দের সাথে Kokborok হয়, যেমন hor, hor no jodi ekei banan hor hwnkhe abo fire wngthang bai. Kaisa night, kaisa fire. Horo hwnkhe abo phikungo hor mani se. Kokborok shobdo bai sound bai omo hai kokthai gwnang kok prithibio khub kom hai se. Tini onek borok sao, Bangla bai tang siyang, nwng kwcharno bahai khe Bangla bai sinai, kwswk kwrwi bongthani, kwthar bahai khe sinai, bachwi bahai khe sinai, chwi siji maya nwng. Kwbangma kok tongo, jeta kok manjwi bai chwng swi maya hai. Even oro aswk tongnai rokno ang ma sao, 1952 salo tabukni je Bangladesh, Bachaibari থেকে বাংলাদেশের দূরত্ব 1 kilometer na. Mane kata tar berani ain phataro 1952 salo wansa rokno saka norok kok wanjwi no Urdu bai ma sinai. Ekdom Pakistan jokhon chapugwi rikha, Bangladeshni somosto wansa ebong aro jara Chakma, Tripura chini borok tongnai rokbo, kok wansa jara sanai rok, ekotaboddho bhabe borok saka Urdu দিয়ে আমরা বাংলা লিখবো না, বাংলা script দিয়ে আমরা বাংলা লিখবো। Urdu bai wansa kokno swichugwi maya. Karon Urdu ni uchcharon bai kok wanjwi ni uchcharon abo thik ya. Amtwi khe bhasha andolon khai phainai borok rok tini Tripura phaikha, kebo montri wngkha, kebo mukhyamantri হয়েছেন, কেউ মন্ত্রী হয়েছেন, বাংলাদেশে জন্মগ্রহণ করেছেন, এমন অনেক মন্ত্রী ত্রিপুরায় আছেন। Tangwi norok, norok phuru khe norok bhasha andolon khai mano, ar chwng khe bhasha andolon khai maya de ba? Chini bo to odhikar, chwng to wansa kokno Roman script bai sidi hinya ble. আমরা বলছি, Kokborokno Roman script bai sinani. Mono twiwi Tripura rajyo o andolon bibhinno songothon borok chengwi rikha. Agami din Tipra Motha mo Roman script no twibo ses kok chwng sanai. Chwng oro bo yakar glak. Karon Roman script bai jara chajakya, borok sao Devanagari bai sidi. Ari itihas naidi, Devanagari bo Bharatborsho wngya. Jara pondit bekti rok borok sao, omo Europe ni kuno jaga, jekhane Persian borok rok tongmani, appa sramjak. Baksa sao, विदेश से क्यों लेके आते हो? Roman script no bidesi ni kok je Devanagari bo, abo bo Indian ya, abo Europe থেকে জন্ম wngwi oro sokphaimani se. Tobe sei bepare pandityo phunuknani abo ani kok ya, ang sao je Roman script no twi Tipra Motha chwng choba chengnai. Tini Champahawar Pulasikok block o agami 23 tarikh o chwng thangnani chini uddesho wngkha Nok kwrwi borok nok manna nangnai. Lama kwrwi borok lama manna nangnai. Chini oro Sikari Bari, Ujan Moidan, twi baglai, Petra Mura, bibhinno elaka o twi manwngya borok rok tabuk twisani twi khogwi nwngnai borok tongo. Lokho lokho koti koti rang phaijak. Mo rang jeno borokni bagwi khoroch wngnani. Boro boro rang phai borok rang lutpat khai jakha. A rangni hisab nainani bagwi chwng Tipra Motha Asarambari Block Committee chwng hajar hajar borok thangwi block ni BDO no chwng proshno khainai. Ebong jokhon chini andolon adino borok nuknai, rajyoni mukhyamantri theke somosto montri rok bongni mokol aro kaichomjaknai adino. Chini andolon jodi chwng successfully ri mankhai, chini manthai nok abo bo chwng mannai, chini sorok chwng abo bo mannai, regani mandate barinai, ebong sorkar bo chini manthai sokthai no twi borok khunju ma kainai. Kwbangma lamani norok swi rikhai se, আমিও চিঠি দিয়েছি, চিফ মিনিস্টারকে চিঠি দিয়েছি, চিফ ইঞ্জিনিয়ারকে বলেছি, 79ta letter rwi rajyo sorkar no Asarambari soho rajyoni bibhinno elakani durniti ebong unnoyon ni ebong tothyo rwi birodhi dol neta ni kintu ang rajyo sorkar no janokjak. 7 tarik July o Tripura Bidhan Sabha o oro odhibeshon wngnai, a odhibeshon o bo chwng yakar glak Roman script twi House ni bisingo proshno kanai 10,323 jon jara chakri thangnai borok kok phainai STGT master rok tangwi niyok wngya wng Tripura rajyoni 8 lokho bekarni kormosongsthan buphuru wngnai a dabi twi kintu Bidhan Sabha bisingo Tipra Mothani 13 jon MLA chwng fight khainai norok nuknai hai se. Tabuk porjonto 200 tani upor ang saichungo proshno rwui Tipra sorkar no bahai khai bibhinno bishoye uttor rwnani baidhyo khainani bagwi saichungo 200 ta proshno rwkha. Ano onek borok sao, একাই আপনি যদি 200টা প্রশ্ন করেন, বিধানসভার সমস্ত সময় তো আপনার কাছেই যাইব। Are, borokni kok sanani bagwi se, borokni kok swngnani bagwi se chwng MLA, chwng ki Manik Sarkar deba 5 bosoro matro duita chithi swiyo. Abo ang kok deba, ani je PS khoroknwi tongmani, Niranjan Babu, Arindam Babu, Manik Sarkarni PS borok tongmani, ang change khaiya. ওনাদেরকে জিজ্ঞেস করুন, মানিক সরকার আমলো যে কেরানি আন অফিসো, আমি সেই কেরানিদের চেঞ্জ করিনি, আমার সাথে কাজ করছে, তারাই বলেছে, মানিক সরকার প্রশ্ন শুনানি kirijago sorkar no, Manik Sarkar jonogonni bagwi sorkar kirijago. Santir Bazaro it bai khita rohorjakma pore nogo bamtwk twi swtwi tongbo, nokni phatar se swtwi raglia hai se. BJP aro phaida attack khaibaino, chwng kiri hai se. Jonogonni proshno khaiya thangjani, BJP ni thani jodi Agartala thwina nangkhai, মারা যাওয়ার জন্য আমি প্রস্তুত, কিন্তু জনগণ kok ang swngnai hai se. সেই দিনও আমি গভর্নমেন্টকে বলেছি, court rai rwkha, court rai rimani porebo 10,323 jonni chakri tini phirok riya. Bekar rok norok ta uanadi, Tipra Mothani yakno shoktisali khaidi, wansa Tipra mugli, আপনারা আসুন, Tipra Motha আপনাদের জন্য কথা বলবে। বিধানসভা, বিধানসভার ফাদারও সারা রাজ্য জুড়ে Tipra Motha বেকারদের স্বার্থে কথা বলবে, পিছিয়ে পড়া মানুষের স্বার্থে কথা বলবে। Chwng to sawi tongo. Bo CPM neta, aro oro Khowai o CPM ni MLA, nokni se nokhor ragya, chwng bai Khowai haspatal nai le, ang proshno swngkha daklai, Khowai haspatal abo jela haspatal wngthaka, mohkuma haspatal boro. Jawab rwya tong sorkar. Bidhan Sabha hor swngnai daklai. Nwng Mohkuma haspatal no rong simi di board change khaiwi jela haspatal khaikha. Mohkuma haspatal koi tabuk ang khwnamani satjon ni committee khai rikha. Mo jeba proshno phaikha, mo saichung borok pokkhe sombhob liya, committee khai mo uttor ma rutuk lai sinai. Ar Bidhan Sabha proshno phaikhai, সমস্ত খোয়াই মহকুমার আমাদের সুনাগরিক বৃন্দের জন্য আমি সেই প্রশ্ন উত্থাপন করেছি, মহকুমা হাসপাতাল মাঙ্গে। জেলা হাসপাতাল খোয়াই শহর bisingkhai মহকুমা হাসপাতাল চাম্পাহাওরো tubudi, Tulasinagar tubudi, Gopalnagar tubudi, Behelabari tubudi, মহকুমা হাসপাতাল খোয়াই শহর wngyai, Khowai ni phataro Poddobil o twlangdi, Baijalbari twlangdi, chini kok bai kaisa tongo, koi jaibo tok mena pothe lak paibo, Onimesh bai swngjaknai taklai se. 200ta proshno tebo rwnai, tini oron kiphil thangte 20-25ta rina niya horo swigai se. Chwng yakari ai se. Sorkar hoi samung ma tangnai, hoi khi jol ka khi nogo chok ma achuknai se. Kunu bono rest khai glak se. No way. Norok ta kiridi phaidi, agami 23 tarik chini je deputation wng tongo, Tripura rajyo kintu omono naharwi tongo. Ang koinai chini somosto warrior rok ebong jara elaka o Tipra Mothano khaiya phano amtwi borok rok jara bonchito borok rok CPM ni mano, IPFT ni mano, BJP ni mano, norok jodi sak sakno bonchito hinwi mone khaikhai phaidi chwngnai chini andolono phaidi. Birat bhabe chwng andolon success khlaikhai sorkar baidhyo wngnai chini dabino rwnani. Ar a din tei besi kwrwikha Tipra Motha bo gari nasigwi tongmani, gari o simi achuklak. Tipra Motha gari chalokmani main steering romwi naithani Tipra Motha a din bo tei besi balokliya. Nasingna nangnai, command manina nangnai, sringkhola o tongdi. MLA no montri wngo, montri no mukhyamantri wngo, Tipra Motha chara kuno goti kwrwi. দুইজন MLA, আমি কেন নাম বলবো? আমি তো কাউকে উদ্দেশ্য করে বলিনি। আমি শুধু বললাম যে দুইজন MLA যদি thwi thakai, 31 ni 29 wng thanai, ar birodhi ekotaboddho wng thakai, BJP ni sorkar kwmai thanai. Kwtal sorkar wngkhai Tipra Motha se mukhyamantri wngnai. Very clear. Kuno wana kwrwi. Chwng 70 bosor chai tongkha, tei 7 mas chai tongmano. Kintu choka chak phano, tabuk khe Josto maso choka chakmani watwi wana nangnai. Buini pukurni a bakhlaina nangnai. Kheto aban choka phai, aro nola nang phainai, champila nang phainai, puthi nang phainai. A choka thik bo chakha, watwi wagra thung, a watwi wana ni tongkhai. Oro watwi wai tongkha, tei kwbang ang kok saliya. Chini Ananta Babu sawana 1 ghonta boktita rikha hinwi, ang le bini 1 ghonta no biswas khaiya. 10ta 15 ni simi 10:50 jora boktita rima se 1 ghonta hwnkhe bini gori ma slai ni. Kok kwrwi tabuk tei bukhuk song belai belai hambai. Chwng chini 23 tarik block deputation success ma khainai. Mosuk kok saina ang kok bwthakha. Tipra Motha ek lokthong, Bubagra ek lokthong.